Bala tsara tsika jiaby zegny mpagnaraka ny page ny Andriamanjakalahy Aliboana Cherifou 2024 maniandro arabegny atsika jiaby zegny tratrany ny ty taogno zegny fiandroany taogno 2024 ty indrindrandrindra zegny ho antsika zegny malagasy nanao nationalité hafa nanao nino hafa fa indrindrandrindra zegny malagasy satria moa malagasy zegny volagna anaovako izy eto hirariky zegny ity taogno ty hitondra fahasoavana fagnambinana riziky fahombiazana fahasalamana jiaby zegny jorojoro nataoko namay zegny fa ny raha tsara hetsika zao aby ny taogno koa fa vaovao karaha ataon'ny jeudi izy niandohany karaha jeudi ino ma natao natao amizegny ho antsika olombelogno sy ty zegny valable ho an'ny olo jiaby tsy voatery hoe tsika gasy fogna tsara zegny antena misekiseky non sarena avoir avec miseky araiky aladouche igny c'est pas ça miseky ranomasy karaha ataondro au sud de la France agny misy fombafomba magnazy zegny karaha ataondro agny à Mexique koa managna fomba zegny miseky ranomasy zegny rô izy koa fa taogno vaovao mandroaka lagigny zegny talohany raiky igny dika zegny miseky ranomasy mba misehaseha miseky ranomasy zegny anao mandroaka lagigny araiky nidiavigny igny zegny mamadiky benga baka io koa ny raha tsara atao koa niranginy zay ho anao zegny misy raha lohao mba sasasagna zegny kabaro jiaby magnano raha fihetsiky mba vaovao diodiovigny ty ndraiky koa ho anareo zegny mpangala lerokandro amiregny ampimoasy regny aody jiaby agnatin'ny tragno igny ary amizay fa lany délai satria taogno vaovao lany délai kahia olo nangalanao zigny aody ty avao zay ataova aza megnatra karaha zegny na aody magnangina lenao na aody lehilahy avoza voilà moka samby amin'ny intimenany allo zegny izy aviazavy karaha zegny fa izy koa tananao ao tsy avozinao mivadiky zegny aody magnangatra igny araiky manjary mampandihy ny raha tsara hetsika koa amin'ny taogno zegny araiky diavitsika ty i taogno ty zegny le magnamia chiffre 8 ke raha ohatra hoe singatigny zegny amin'ny resaka vintana indrindrandrindra amin'ny resaka hoe amin'ny fomba malagasy io na fomba ancien be chiffre 8 io tsy de azo lazaigny tsara ary tsy de azo lazaigny ratsy donc izy zegny raha hoe mibalance ity taogno ty zegny hoe taogno zegny hoe ahitanao hoe ny ratsy sy ny tsara zany hoe ny karma sy ny dharma zegny mifagnilagnila eo satria rehefa akambagna zegny ity taogno ty magnamia chiffre 8 ka mila mitandriny tsara be zegny anao tsao be loatra zegny ny karmanao par rapport ny dharma fa izy volagniko teo hoe mipeizy karaha izy zegny izy ka mila tandremanao tsara be tsy avoatery atao ho ratsy ty taogno ty fa izy koa tsy azo lazaigny ho tsara tanteraka ya ka nohony zegny mila mitandriny tsara be tsao be loatra zegny ny dharmanao non ny karma azafady fa ny dharma ma raha ohatra be donc tsisy mahaolagna zay satria ma riziky zegny fivalagnantsika gasisy miantomboko zegny ny fizotrany le fandaragna atsika eto amin'ny page Andriamanjakalahy de à bientôt misy thème zegny vaovao be andesigny amitsika eto fa igny tselika tsipitsipy amitsika araikiaraiky agny zegny nahavita fety samby sorognan-dragnahary tsy narary tsy nahazo fagnapozinagna tsy nandiady tamin'olo tsy nangalatra vadin'olo fa ho anareo zegny deuxième bureau zegny anao tamin'ny taogno 2023 igny mizaha zegny mba ho premier bureau non tsy mila mamono araiky tompony fa mizaha hafa vaovao lehilahy anao jaombilo anao tamin'ny 2023 izaha zegny anao mba hagnano mariage migotrokotroko hoe baninao fa tsy toujours hoe la rosecour fo karaha zegny izy koa anao tamin'ny 2023 igny namoriky fa nataonao mba mizaha magnano fahasoavagna amin'olo tamin'ny 2023 igny raha ohatra anao olo nagnano soa olo fo ahenkegna hely ho fa ro naelaky nanovanao soa igny tsara miha mankasitraka fa izy ndray koa anao raiky nagnano raha tsy ampagnahy tamin'ny 2023 igny magnanaova fagnahy tsara amizegny fotoagna dika zegny hoe mila misy changement zegny zegny mahatsara ny taogno koa rehefa miova karaha ty ankasitragny atsika jiaby ho samy handray le raha volagniko teo amin'ny tokony izy aby à bientôt.